Namuntlha i siku rikulu ro tlangela nhenha ya hina, yena Mzamani Benson Tlemo. Buti Benson, mi munhu wa nkoka. Mi na nkoka eka maxaka hinkwawo ya n'wina. Mi na nkoka eka vanghana va n'wina. Mi na nkoka eka rixaka ra Vatsonga. Mi tlhela mi va na nkoka eka misava jikelele. Namuntlha hi lava ku tlangela siku leri na n'wina. Sit down, relax, fasten your belt and listen to this. Hi, I'm Bishop Baloyi. I'm a senior news correspondent in Limpopo, and I want to wish Omben a happy birthday. Omben is a tower of journalism. He's been an outstanding figure in the writing fraternity. Even during the apartheid times, he used the pen to advance the struggle. He's been in the trenches, he's seen it all. He's the first South African journalist to have written for more than 30 newspaper publications here and abroad. So we're very proud of Omben, Mr. Hamdinga. He coined a lot of tough headlines, but this one for Hamdinga, I know it will impress him. Omben has shared bylines, in fact, with Matata Seidu of this world. He has shared bylines with Agricluster, Fourth Kachane, Mutobe Mutlwati, Hiri Mashabele, and the others. So he is very much humble. He's a humble man. He remained humble even during these days when everyone has joined the political dinner table. Benson Tlema remains so humble. He's not there. We don't see him there. He is always concentrate on the grassroots. He's always love writing stories about people, ordinary people. He write about ordinary voices. So he's very much unique. His style remains so unique. But one thing I must say is that he owes us a book. Benson needs to come out with his book. We need his book in the shop shelves very soon. So happy birthday. Enjoy it with your family. We love you, Omben. We love you, Omben. Hello, hello, Put Benson, James Shikwambana here, Capricorn FM Managing Director. Eka siku leri ra n'wina ro tswariwa ni rhandza ku vula marito lama, you are an unsung hero. As the late Professor Hudson Ntsanwisi said, mintirho ya vulavula. Lexi hi xi vonaka eka n'wina Put Benson i mintirho ya n'wina leyi nga le ku vulavuleni. Hi ri Xikwembu xi ya mahlweni xi mi hlayisa tanihi rixaka ra Vatsonga. Ha tinyungubyisa ngopfungopfu vanhu vo fana na hina hi nga le ka space xa media. Hi rhandza ku va hi khensa swinene ku mi komba leswaku hi dyondza swo tala eka n'wina. Happy birthday, siku ra n'wina ri ve lerinene, tiphineni hi rona. Benson Tlemo, one of the most prolific writers and journalists that this country has produced. We as the Colin Chabane Foundation would like to wish you good life, good health on your birthday. You have always been a caring person who, despite the turbulences of your career, continues to continue to use your pen to benefit many people and the community. You told stories that otherwise would have never seen the light of the day and indeed would have never been told. Happy birthday, Bra Ben. Kuangula kuna wuhosi. Good morning, Bud Benson, and thank you very much for being such a great man, a legend in our time and in our season, and more especially in the media space. You've been there before many even thought of being in this field. I take pride in that at least I had an opportunity to celebrate you on Minkonde ya Tingwazi. But I want to take this time to say and join the many South Africans to say happy birthday to you and many more beautiful and wonderful years of blessings and long life. Thank you. Hi mina Dokodela Hlamalani Ngwenya. Buti Benson, you have no idea how much impact you have on people, me included. Loko va vulavula hi an unsung hero, va vula munhu wo fana na n'wina. You believe in people, you celebrate their successes. Namuntlha hi lava ku tlangela n'wina. You are our hero and you deserve to be celebrated like one. Happy birthday, Buti Benson. Our hero. Ni rhandza ku teka nkarhi lowu ni xeweta vanhu hinkwavo lava nga ku yingiseleni eka meseji lowu xikan'we na ku xeweta mkhulu Bot Benson Ntlemo. Vito ra mina hi mina Ronnie Makhuvele. Bot Benson i boti wa mina hikokwalaho ka ku ri va mhani wa hina i vamakwavo. Bot Benson ni ri ni rhandza ku mi navelela siku ra n'wina ra ku velekiwa xikan'we no tlangela na n'wina eka siku ra namuntlha. Mkhulu hi ri hoyohoyo ku va mi kote ku fikelela malembe lama mi nga ka wona hi tinyungubyisa hi n'wina swinene. Mina na bruru hi tivani kusukela khale swinene loko na ha ri ntsongo hikokwalaho ka ku buti a va swi kota ku hi vhakela ekaya ene loko va vhakile a hi va hi spend-a quality time swin'we na vona va karhi va hi dyondzisa ku nga ha va ku ri swa tipolotiki kumbe life in general. Mara lexi ni nga xi dyondza ngopfu i ku buti i munhu wa rirhandzu i munhu loyi a lavaka leswaku munhu un'wana na un'wana a humelela evuton'wini. Ni fambe tindhawu to tala ni tlhela ni tiva vanhu vo tala hikokwalaho ka buti Benson ene na vona a va swi navela leswaku ri ni fanele ni va na vutivi kumbe wisdom ku fana na vona. Xin'wana lexi ni xi hloniphaka ngopfu hi buti i memory leyi va nga na yona hikuva va ta mi byela swilo leswi swi nga humelela khale ene hambi i mathematics hambi i yini hambi tipolotiki ka vona a swi cinci. He remains steadfast in his commitment. Mina hi mina MJ Ntlemo, nqambi ya vunanga bya Xitsonga. Hi mina buti wa Benson Ntlemo. Benson i ndiseni ya mina, se ni n'wi wixela birthday leyinene ndiseni ya mina. Ni ri kula n'wana mhani, malembe ma wena ma vula swo tala. U pfuni ngopfu erixakeni, u pfuni ngopfu eka vanhu vo tala va xiyimo xa le henhla. Vanhu vo tala vakulu hikwalaho ka wena. Tinqambi to tala hambi va ri va minister vo tala va hundze hi le mavokweni ya wena. Se loko wixela birthday leyinene n'wana mhani, kula a ku ve ku rhula. Avuxeni Papa Ben, i Dumisani. Ni rhandza ku mi navelela siku ra ku saseka ra ku tlangela ku velekiwa. Ni nga ku hosi yi nga mi endla hi tintswalo, xi mi katekisa Xikwembu. Yanani mahlweni mi tsala mahungu ya xiyimo xa le henhla ya ku saseka. Ha tinyungubyisa hi n'wina na ku Xikwembu xi nga mi katekisa. Psalm 20 verse 4 yi vula tani leswaku Xikwembu xi ta mi nyika ku navela ka mbilu ya n'wina, xi tlhela xi katekisa makungu hinkwawo ya n'wina. Hi ri happy birthday, inkomu. Na mi xeweta, vito ra mina i Dennis Salani. Ni rhandza ku vulavula hi tatana Benson Ntlemo lava ku nga ri khale hi karhi hi tivana swinene. Tatana Benson Ntlemo hi tivanile kusukela ku nga se va ni freedom la South Africa, na ha ri ntsongo swinene. Va vile va kombisa ku tsakela ku developa vuswikoti bya mina bya ku tsala, va komba leswaku ni na vuswikoti. Leswi a va kota ku swi vona hikuva na vona va ri ka department kumbe a va ri ka gondzo ra vutsari tanihiloko va ri journalist. Ni vile ni kuma leswaku i munhu loyi a nga tiyimisela ku ni pfuna ku developa entirhweni, eka tipolitiki, eka vutsari. Nkarhi wun'wani loko ni nga se va tiva, ku vile na mhaka leyi nga humelela va ri karhi va tirha ka Pace Magazine, kutani va khomiwa hikuva vafambisi va nawu va karhi va tiva leswaku i PAC. Va khoma hi ku vona movha wa vona lowu ri Pace, va khoma va hleketa ku ri va le ka tipolitiki ta PAC, va pfalela na van'wani lava tirha swin'we, va twisiwa ku vava nkarhi wo leha. Hi laha ni nga sungula ku landzelela mhaka ya vona, kutani loko hi ya hlangana, hi hlangana va karhi va hlangana na tatana Rodwell Mashava lava a va tirha swin'we ka swa mitlangu swa bolo, na ku va va ri vanghana, a va dyondzile swin'we kusukela le ndzhaku. Ni ve na nkateko lowukulu ku va ni tivana na vona. Hi ku komisa, tatana Benson Ntlemo hi endlile swo tala swin'we, va ri karhi va ni pfuna, va ni komba ndlela. I munhu loyi a nga ri ku na vuselfish. He's a very generous, very. Willing to help other people in all aspects. Ku na vanhu vo tala lava loko va vulavula hi Tatana Benson Ntlemo ni swi twisisaka leswaku va va pfunile evuton'wini. Kutani mina ni vulavulaka enkarhini wa sweswi va tshama loko va hlangana na mina va kombisa ku vilela leswaku ehenhla ka talenta leyi ni nga na yona kumbe vuswikoti bya ku tsala a ku na laha ni tirhisiwaka kona, laha vuswikoti bya mina byi ta pfuneta etikweni ra South Africa. Leswi komba leswaku va tiyimisela ku ri munhu un'wana na un'wana loyi va n'wi tivaka a va xilo xo karhi evuton'wini. Esikwini ra namuntlha ni tisa hungu leriwani emahlweni ka vona Tatana Benson Ntlemo leswaku ni mi navelela siku lerinene ra ku velekiwa ka n'wina. Happy birthday. Swo tala leswi ni nga swi vulaka hi n'wina, kambe a ni na nkarhi hikuva nkarhi lowu ni nga na wona lahawani wu pimiwile. Happy birthday, vana na siku lerinene, mi kula mi fana na ndlopfu. Inkomu. Papantsongo Benson, ni ri hoyohoyo eka siku ra n'wina ra kahle ra ku velekiwa, ni ri Xikwembu a xi mi endlele hi tintswalo, xi mi katekisa, xi mi hlayisa hi ku rhula ni ntsako ni rirhandzu. May the good Lord increase your territory in all that you do. Happy birthday to you, the brand of our family. Enjoy your day. Over to you, my hubby. Loyi a vulavulaka i Raymond Hlevela, mukon'wana ka Ntlemo. Na mina ni la ku vula swona eka n'wina Papa Ben, hi ri hoyohoyo eka siku ra n'wina ra ku velekiwa, hi ri happy birthday. Hi khongela leswaku Xikwembu lexi xi mi tatisela masiku, mi vona ntsako, tiko ra tsaka hi n'wina, hambi endyangwini ha tsaka, hi khensa musa ni tintswalo ta Xikwembu, hi ri happy birthday. Hi mina Happy, n'wana wa n'wina wa xiviri. Ndzi rhandza ku khensa nkarhi lowu mi nga na wona ku pfuxela happy birthday. Ingaku Xikwembu xi nga mi katekisa. Ingaku ndlela ya n'wina yi nga bumbula ku ya mahlweni. Ingaku masiku ya ku hanya ma nga va kona leswaku hinkwaswo leswi milorho ya n'wina ni mbilu ya n'wina yi swi navelaka swi nga humelela. Mina ndzi ri n'wana wa n'wina wa ntiyiso, ndzi ta tibumabuma eka leswi mi nga xiswona, the role that which you have played in my life endyangwini, the role that which you have played ecommunitini, the role in which you have played into the South African body of politics ne ka journalism. Ha yi khensa. Mina na tibumabuma swinene hi leswi mi nga xiswona na ndzima leyi mi yi fambeke na ndlela leyi mi yi fambeke ni hinkwaswo leswi mi swi endleke. Ndza rhandza ku mi wishela birthday na ku mi byela leswaku mi munhu wa nkoka ngopfu evuton'wini bya hina hinkwenu va ndyangu na vutomi bya South Africa hinkwabyo na vanhu va ka Mtikiti. Na tibumabuma na n'wina, happy birthday nakambe. E Ana wa ka Xiphayi a ka Mphambu, ni lava ku vulavula hi Tatana Benson Ntlemo, mutsari wa maphephahungu, tanihi laha ku nga un'wana wa vanhu lava va nga hi hlohletela khale kwale endzhaku eka phephahungu ro fana na Mhalamhala. Va ve na xiave xikulukumba ka ku hangalasa mahungu. Se ni ri eka siku ra vona ra ku velekiwa, a va vi na siku ra kahle, a va khomeki kahle. Hlayisakani Tata Ntlemo, ha mi rhandza swinene. Inkomu. Hi everyone. I would love to say happiest birthday to my hero uncle, my Mantsongo, a blessing to the whole family, a man that is holding the family flag very, very high. Thank you for loving us and being such a wonderful figure to everyone. We are grateful and highly favored to be called your niece. You know what? If I'm looking for any recognition everywhere I go, I always tell them, Ni ngwana wa sesi wa Benson Ntlemo, and they will give me the attention I'm looking for. Oh, happiest birthday, my uncle. We love you. Happy birthday, Umben. I rivalani eka siku ra kahle. Xikwembu a xi mi katekisi, xi mi ngetelela mi ya mahlweni mi khumba rixaka ra hina, mi khumba vantshwa. Hi tlangela na n'wina siku ra mina malume Ben, malume wa mina lava ni va rhandzaka swinene, mi kula mi kula mi ringana na ndlopfu, mi hi hanyela tanihileswi mi swi tivaka ku ha ha ri na mhani, hi n'wina mhani eka hina. Eka vamakwenu wa mina i wa n'wina i mani mi nga n'wi pfunangiki? Hayi hi ku gungula hi mbilu yo tsaka. Hi n'wina Mother Teresa aka tiko hinkwaro ra South Africa. Vanhu hinkwavo va pfunile. Na khensa malume. Ha nyungubya hi n'wina. Ni mi rhandza swinene. Halala malume halala. Happy happy birthday. Kulani mi kula mi hi hanyela. Xikwembu xi mi katekise.